EIH ሁላችሁም በጣም ቆንጆ ታንክ ዩ ሚካኤል ኢትዮጵያ ኢንቨስትመንት ሆልዲንግስ የሚባል የኢትዮጵያ መንግስት አዲስ ስታብሊሽ ያደረገው ኤንቲቲ አናውንስ ተደርጓል በሚዲያም ሰምታችኋል ሶ እስካሁን ድረስ እንደምታውቁት የኢትዮጵያ መንግስት ኦን የሚያደርጋቸው የህዝብ ድርጅቶች ኢትዮ ቴሌኮም ኢትዮጵያን ኤርላይንስ ኤክሴትራ enterprises ናቸው just individual entities ናቸው there is no mechanism to govern them to allow them to be able to sell or buy or anything like that so they're as a government entity በጣም limited በሆነ ስፔስ ውስጥ ነው ሲሰሩ የነበሩት ያ ሁላችሁም ታውቃላችሁ ያ በመሆኑ ምክንያት ምን ተፈጠረ ኢትዮጵያ ኢንቨስትመንት ሆልዲንግ የሚባል አዲስ ኤንቲቲ ተፈጥሯል ኢትዮጵያ ኢንቨስትመንት ሆልዲንግስ ውስጥ የኢትዮጵያ መንግስት ባለው የኢኮኖሚክ ትራንስፎርሜሽን አጀንዳ ውስጥ ፎል የሚያደርጉ ኤንቲቲዎች እዛ ውስጥ ይገባሉ ኢንክሉዲንግ ኢትዮጵያ አየር መንገድ ኢንክሉዲንግ ኢትዮ ቴሌኮም ሌሎችም እዛ ውስጥ ሊገቡ ይችላሉ ለምን ቅድም ያልኳችሁ ፖቴንሻሊ ወደፊት ስቶክ ማርኬቱ ላይ ሊስት እንዲያደርጉ ለማዘጋጀትም ከሌሎች የመንግስት ድርጅቶች አሰራር ነፃ ሆነው እንደ ፕራይቬት ኤንቲቲ እንደ ፕራይቬት ኮርፖሬት ኤንቲቲ እንዲዘጋጁና እንዲደራደሩ ፕላትፎርሙ ምንድነው ኢሃይች የሚል በአዲሱ የንግድ አዋጅም የተፈቀደ በሆልዲንግ ካምፓኒ ውስጥ የሚተዳደሩ ኤንቲቲዎች ወደዛ ይገባሉ እነዚህ ኤንቲቲዎች በጣም ከፍተኛ አሴቶችንና ካፒታል የያዙ የኢትዮጵያውያን ሀብቶች ናቸው ስለዚህ አሁን ለምሳሌ አንድ ምሳሌ ሰምታችሁት ስለሆነ ፐብሊክ ኢንፎርሜሽን ስለሆነ ኢትዮ ቴሌኮም 5% የሚሆነው ለህዝብ ይሸጣል ተብሏል have እናንተ አስባችሁታል ይሄ እንዴት እንደሚሸጥ ሜካኒክሱን how is that going to happen እንዴት ነው ኤክስኪዩት የሚደረገው ያንተ መብት የኔ መብት የሷ መብት የሱ የሁላችንም እዚህ ያለነው ብቻ ሳይሆን furthest corner of ኢትዮጵያ ያለው ኢትዮጵያዊ መብት እኩል ነው እዛ ላይ ስለዚህ እቺ 5% በምን ሜካኒክስ ነው ለሁላችንም እኩል ኦፈር መደረግ አለበት I need to have as much information whether I'm in Addis or the furthest corner of ኢትዮጵያ እኩል ኢንፎርሜሽን በቋንቋዬ ደርሶኝ ያንን ዲተርሚኔሽን ማድረግ መቻል አለብኝ ማለት so there is a lot of work to be done አይደል በስተጀርባ ያቺ 5% እንትን so ያንን ለማድረግ የሚሰሩ ሰፊ ስራዎች ይኖራሉ EIH will be የመንግስትን ኢንተረስት በዚህ መልክ ወደ አዲሱ ትራንስፎርም ወደ ሆነው ፕራይቬት ሌድ ወደ ሆነው ሜካኒዝም እንድንሄድ ሆልድ የሚያደርገው አምብሬላውን የሚይዘው ሆልዲንግ ካምፓኒያችን ይሆናል ማለት ነው እነዚህን ደግሞ ካምፓኒዎች ተጠቅሞ ኢማጂን እዚህ ውስጥ ኮሌክቲቭሊ ሊኖር የሚችለው የካፒታል የአሴት መጠንን አስቡት ያንን ካፒታል ወስዶ ልክ መንግስት ዩሮ ቦንድ ሬዝ እንዳደረገው ያንን አሴት ሌቨሬጅ አድርገው እያንዳንዳቸው ከኢንተርናሽናል ገበያ ላይ ከመንግስት ማአት ካፒታል ሞቢላይዝ ማድረግ የሚችሉበትን ሜካኒዝም ለመፍጠር ያመቻቻል ማለት ገብቷችሁ ከሆነ እንግዲህ አሁን ቅድም ያልኳችሁ ነው መኪናው አንድ ጭነት ነው የሚጭነው ስለዚህ እዚህኛው ሆልዲንግ ካምፓኒ ውስጥ ሲገባ 3 ጭነት እንዲጭን ሌቨሬጅ እንሰጠዋለን ማለት ነው so this is the instrument so ሌላው ደግሞ አሳይመንት የተሰጠው ለኢሃይች ምንድነው የኢትዮጵያ ሴኩሪቲስ ኤክስቼንጅ የሚባለውን ሎንች የሚያደርገው እንደ ሜን ኢንቨስተር ሆኖ የሚንቀሳቀሰው ማን ነው ኢሃይች why the same objective ማለት ነው ፕራይቬት ሴክተር መጥቶ ኢሃይች ላይ ራሱ እንደ ካምፓኒ ኢንቨስት ማድረግ ይችላል ግን ድንገት ደግሞ ፕራይቬት እንትን ካልመጣ መንግስት ስቲል ያንን እንደ አንድ ቬሂክል ይሄ እንዲሳለጥ ስለሚፈልግ it will be the holding company who will be launching the securities exchange I hope ይሄንን ተረታችሁት ያላችሁ seed series A pre-listing ያለው complicated ነው ነገሮችን እንትን ያደርጋል ግን everything will be taken care of in due course እነዚህ ሁሉ considered ናቸው deep conversation ነው but you know most people don't complicated እንዳናረገው we can have a private discussion tokenization not now again ማለት really የኛ underlining የሆነው problem እውነቴን ነው የምላችሁ ማለት እኛ we don't is not የኛ problem it's just having a healthy marketplace right
ማለት really በጣም ብዙ ህዝብ ነው ያለን በጣም ብዙ ወጣት ነው ያለው ሀገራችን በቃ ኋላ ቀርታለ we don't need crypto right now we need just the basics to be in place and now the focus right now is getting a very healthy የሆነ marketplace established እንዲሆን ነው that's really where we are working very hard in addition ደግሞ ያው ብሔራዊ ባንክም እንትን ያላቸው ሌሎች more important የሆነ finance sector liberalization ነው እሱ በጣም ኢምፖርታንት ስለሆነ በዛ ፎከስ ላይ እየሰራን ነው ያለ ነው digital brokers is one of 18 financial service providers FSDs አንዱ digital brokers ናቸው it's included እና እንትን ጊዜ የለኝም አሁንና እንትኖችን ሁሉንም ባሳያችሁ broker dealer ምናምን digital brokers are one so you need to be properly certified you need to be licensed you need to be regulated you need to submit your reports performance clients ለማን ነው አድቫይስ የሰጠው ለማን ነው የፈጸመው whatever እና የኛ እንትን አውቶማቲካሊ አለ አይደለ ኦንላይን ዲል እንደምታደርግበት እንትን አይሆንም it's going to be a slightly different modality ነው የሚሆነው but the licensing will accommodate digital dealers እንትን ብሮከሮችንም ማለት ነው የቶማስ ጥያቄ ፎቅ የሚሆን ኮምፕሌክስ የሆነ ህንጻ አድርገን ኢማጂን አናድርገውበት አሁን we are just on ground zero just laying the ground for a marketplace to function ፔንሽናችን መጥቶ ትክክለኛ ቦታ እንዲቀመጥ በቃ አለ አይደል የህዝቡ ኢንተረስት እንዲጠበቅ በጣም ሬጉሌት እንዲሆን ገቨርነንስ ካልቸር እንዲወለድ የገቨርነንስ ካልቸር የለንም ኮርፖሬት ገቨርነንስ የለም ቦርድ ዳይሬክተሮች የሚባሉት በሚያስፈልገው ብቃት የሰለጠኑ ቦርድ ዳይሬክተሮች የሉንም ፋይናንሻል አድቫይዘሮች የሉንም እነዚህን ማብቃትና መሰረታዊ የሆነው ፋውንዴሽን መጣል ነው derivatives comes but it comes later እና ሱስት thank you I think that's about it so ምናልባት እዚህ ጋር ራፕ ብናደርግና ለኔትወርኪንግ 10-15 ደቂቃ ብና ሳም ሁለት ጥያቄ ያለኝ ነው ሳም እሺ አንቺና አንተ sorry አንተም ጠይቃ አንስተ ነበር ቀደም እሺ ሶስታችሁን ልቀበል እሺ Thank you Dinano I actually work in the venture capital space and so my question is going to be about venture capital because when we talk about startups and capital markets what's going to bridge them is venture capital or venture debt so I think it is really important for us to know how you think the banks particularly in Ethiopia or the high net worth individuals are going to start looking into that asset class. Okay. እሺ አመሰግናለሁ ስሜ ቢኒ ነበር ባንከር ነኝ ሁለት ጥያቄዎች አሉ ሰው yes bank ዘመን አይደለም ቢሆንም አውቀው ነበር እሺ አመሰግናለሁ ሁለት ጥያቄዎች አሉ አንደኛው ካም በፊት ስቶክ ማርኬት ኢቨን ካፒታል ማርኬት በኢትዮጵያ ኢንዱስትሪ ነበር ድሮ ነው ክሊር ነው ብዬ ነው ሶ ከሱ ላይ ምን ተምራችሁ ደግሞ ከሌሎች ሀገር ፌል ያደረጉ ብዙ ማርኬቶች ስላሉ ከነሱስ ምን ተምራችሁ የተለየ ነገር አሁን ያለው ኢትዮጵያ ኢኮኖሚ ክራሽ ያደርጋለው ባሪክ ትራክ ላይ ተደርጎ ሊሰራ ምን ታስቧል አንደኛው ሁለተኛ እንትኑ ሲቋቋም ስቶክ ኤክስቼንጅ ኦር ኤኒቲንግ ካፒታል ማርኬት ላይ ሊያደርጉ ይችላል ሲመጣ እነዚህ ፎር ኢንቨስትመንቶች አሉ እዚህ ሀገር ላይ የሚሰሩ በኤፍዲአይ ኦር በአዘር ሚንስ እነሱን ፓርቲሲፔት አድርገው እኛ እነሱን ሼር ገዝተን እነሱን ኢንጌጅ ያደርጋሉ ባንኮቹ ወይ የኢትዮጵያ ፈርሞች ብቻ ሳይሆን ሌሎችም ሀገር ፈርሞች እዛ ካምፓኒ ላይ መጥተው እኛ እነሱን አክሰስ ማድረግ እንችላለን ነው አመሰግናለሁ Thank you ተሻገር ባራለው I used to consult commodity exchange West Africa ላይ so ከዛም አውቃለሁ የኔ ጥያቄ አንድ ነው ሶርት ኦፍ ኦፕሬሽናል ጥያቄ FSD አሁን የኢትዮጵያን ካፒታል ማርኬት ዲቨሎፕ ሲያደርግ which approach are you taking ማርኬቱን ከፈጠራችሁት በኋላ ማርኬቱ ሪኳየር የሚያደርገውን ሰርቪስ ፕሮቫይደርስ ነው ወይስ ሰርቪስ ፕሮቫይደሮቹን ላይ ማርኬቱ which approach are you taking ለማወቅ ነበር እሺ thank you Helena I'm not going to get into venture capital it's just
there will be a debt market. It will be addressed, and I will really encourage you, especially if you are in that space, to really get involved with some of our consultations. Happy to invite you to, you sound slightly complex and very well exposed, which is great. But the directives and some of the designs that are being considered fully accommodate venture, the debt market as well. So it's all taken care of. Okay. Again, very welcome to have conversations around that. I'm happy also to share some of the materials that we have so that you can take a deeper location. But important ስለሆነ ማለት ነው. It's just that I want to focus, the key takeaways from this discussion. On ቢኒያም ያው የባንከር ነገር መቼም የውጭ ዶላር ሂስቶሪካል ኮንቴክስቱ እንዳትሳሳቱ ባካችሁ በደንብ እዩት። ካፒታል ማርኬት ነበረ ምናምን no, it was a very small private placement. ሶስት አራት I don't know, probably 10 የማይሞሉ ካምፓኒዎች they go and they do a small over the counter transaction. It was not a public market. ይሄንን ማለት ነው really need to take home, do your own research and የምነግራችሁንም እንትን አትበሉ. There was no properly formulated የሆነ capital market ወይም stock market አልነበረም። ሬጉሌሽኑ allowed አድርጓል, yes, but thriving ነበር? never. What happened? አሁን ቅድም እንደተባለው ከኬንያ ያነሱ 10 የማይሞሉ ኮካኮላ ምን few entities ትራንዛክት የሚያደርጉበት ነው እንጂ it was not. እና ስለዚህ we keep going on. እና ለምንድን ነው ይሄ ማለት is important ማለት ሁላችሁም you have historical responsibility አለባችሁ to go and validate the truth and the facts አለን እና ምናምን ያለን ራሳችንን እንትን እንዳንል ስለፈለኩኝ ብዬ ነው። እና እሱን በደንብ አንድ ባንከር ፕሊዝ ዱ እውነት ለሌሎችም ማስተማር ስላለባችሁ እና there is this perception በየእንትኑ ላይ ስለሚነገር and correct ማድረግ አለ. This is a different class, a different platform, a different ecosystem, much bigger than እንትን የተባለ ነው እና ኤክስፒሪየንሱም ቤስት ፕራክቲሶችን ማለት እኛ የምናደርገው we're just facilitators እና we're just making sure that the policy makers are very well informed when they're making that decision. ያው ከባድ ነው እኛ ሀገር ባለው በመንግስትም አቅም እነዚህን ዲሲሽኖች ማድረግ እነዚህን ዕውቀቶች ማግኘትና ትክክለኛ ውሳኔ መወሰን. So we are facilitating, we are supporting the government, we are supporting the national bank, we are supporting, we are providing እንደዚህ አይነት ኮንቪኒንጎች እንዲደረጉና ኖሌጅ ሌቭላችን ሃርሞናይዝድ እንዲሆን ነው ፋሲሊቴት የምናደርገው። ስለዚህ ቤስት ፕራክቲሶች ደግሞ ቅድም እንዳልኳችሁ we are bringing it from South Africa, ከኬንያ ከናይጄሪያ የአፍሪካን ፕራክቲስም እያመጣን ነው ግሎባል ቤስት ፕራክቲሱን እያመጣን ነው. So when we are carving out the policy ወይም ደግሞ መንግስት ይሄንን ፖሊሲ አጸድቃለሁ ሲል there's a lot of hard work behind it to make sure that it will work for us. እና all that is happening. ከናንተ የምጠይቃችሁ እንደው ባካችሁ ፕሮክላሜሽኑን አንብቡት, at least ፕሮክላሜሽኑን አንብቡት, ተረዱት. If you want to stay in this space, the least you could do is start to understand what the proclamation says. Then once you have that, ዳይሬክቲቮችን ምኖችን ደግሞ እንደ ወደፊት publicly available እናደርጋለን ወይም ለማድረግ እናግዛለን። የኛ ስራችን ኢንፎርሜሽን ዲስሚኔሽኑ ነው። ስለዚህ ብሔራዊ ባንክ ወይም ደግሞ ካፒታል ማርኬት ኦቶሪቲ አሁን ኦቶሪቲ ሆኖ ስራውን ሲጀምር እናንተ የምትጠይቁት ጥያቄ ሁሉ እንዲመለስ ለእንዳንዳንዱ ዲጂታል ብሮከር how am I going to be licensed is a very valid የሆነ ጥያቄ ነው። All this information will be disseminated እና get yourself ready, start from the proclamation and all the other directives yet to come. Be active in እንትኑን ስኒፍ አድርጉ what is happening. እኛም we are holding a lot of consultations እያካሄድን ያለ ነው እና እነዚህን ማቴሪያሎች ማግኘት ማንበብ ለመረዳት ሞክሩ. but nonetheless ቤስት ፕራክቲሱ ካልመጣልን it's a failure. በቃ ቅድም እንዳልኩ የማርኬት ፌሊየር ይመጣል. the last thing we want is market failure. At least this market should not fail. እና we need እያንዳንዳችሁ እዚህ ላይ አይዲያም ካለ
ፐርስፔክቲቭም ካለ በደንብም አናሊቲካሊ በተለይ ስላይትሊ ሞር ሶፊስቲኬትድ የሆናችሁ አናሊስቶች ቬንቸር ካፒታል ላይ ምናምን ያላችሁ ሰዎች ብሮከሬጆችም ጋር ኢንቮልቭድ የሆናችሁ ሰዎች ፕሊዝ it's also your mandate as እንደ ኢትዮጵያዊ ማንዴታችሁ you have to really provide your views silence is not going to take us forward and now please do capital market 2 team is very open minded እዚህ ህብረት ባንክ ህንፃ ላይ ነው ያሉት they're very dynamic የሆኑ globally exposed የሆኑ ወጣቶች ኢትዮጵያውያን ወጣቶች ነው ያመጣ ነው በተቻለ መጠን በኢትዮጵያውያን እንዲሰራ አንድ ሁለት ፎሪነሮች ብቻ ነው እና ኢትዮጵያኖች because ያው መቆርቆሩ ስላለ ለንደን ኒውዮርክ ምን really top level exposure ያላቸው ልጆች ነው ያመጣ ነው so please try to get in touch try to get acquainted to get familiar with them ተሻገር it's you know we're not FSD you know we're just facilitators right so we're not ይሄ የመንግስት ስራ እኮ ነው የመንግስት ስራ ነው ሰፕላይ ዲማንዱን ዲተርሚን እያደረገ ያለው መንግስት ነው right the policyውን የሚያወጣው መንግስት ነው እኛ we're just facilitators we are just a neutral party to this process just to support the government to succeed so that opportunities are created for the youth for women for economic growth wealth growth that is our objective so financial sector deepening ቅድም የኛ ስማችን FSD financial sector deepening ፋይናንስን ማሳለጥ ስራችን አላማችን so whatever the policy makers believe will support whatever the private sector believes will facilitate if ቅድም ፓዚዮ እንዳለው ይሄ ነገር አለ will you be our partner will you be there of course we will be there because ለማሳለጥ so long as our objective is አሁን በተለይ ጀንደር ላይ በጣም ኢምፖርታንት ኢትዮጵያ ውስጥ በጣም ብዙ ስራ የምንሰራው ብለን የምናስበውና በጣም key issue in everything that we will do gender is going to be cross cutting issue for us capital market ላይ train ስናደርግ we're looking for how many young women we're training when we eventually digital brokerage ላይ we want to make sure that it's not being sexist or something like that but we need to create optimum opportunities so that there is a level ground for women and the 50% of the society to participate ማለት ነው እና ያው ወንዶች እንግዲህ ወደደንም ጠላንም ኢኮኖሚክ እንትኑ ስኪውድ የሆነ ወደ ወንዶች ነው it's got to be balanced ያንን ደግሞ ማድረግ አንሎክ ማድረግ ሴቶችን possibility እና potential እዚህ ላይ አንሎክ ማድረግ itself ቅድም በሶስት shift ያልኩን ወደ አራት shift እንደማሳደግ ነው there is a huge capacity that is locked into women potential so those and climate is going to be another issue እሱ ላይ as cross cutting issue እንሰራለን ማለት ነው but at the end of the day it's not FSD driving this it's the government I just wanted to correct thank you